Notísia muitu inpurtanti. Dja N foi kontaktadu pa un funsionáriu di un universidadi. Es sa ta oferese monti di koizas ki sta-m é dos kontentor pa pode karega kel tudu material pa bai pa São Visenti. El ten un valor inkondisional. N ka sabe presu. Mas tanben N kre fla nhos é pa nhos tudu kolobora. É dos kontentor di produtu pa São Visenti, meza, kadera, kadera sufá, kama, koltxon, tudu material en kondison spetakular, novus. Isu ta dipende di kada un di nhos na es live. Pur isu ki N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha ke pa leba kes kontentor. Axu ke dos kontentor ku nu ta prisiza. Nu ta prisiza di kontentor, nu ta prisiza di kamion pa ba karega kes karga pa leba pa kontentor la na armazen. Nu ka meste, é pa inpista kontentor. Kenha ki kre ajuda, nu ta kria es movimentu li más grandi, purki é un valor inkondisional. I kaba tanbê, oji N kre pergunta algen na pájina sobri GoFundMe, purki nu tene un monti di algen di universidadi ki kre ajuda, ki kre da apoiu finanseru tanbê, i tanbê pa tudu audiénsia di Voz di Povu, pa poi nen se 5 dóla, 2 dóla, 3 dóla, pa nu bai através di GoFundMe, pa bai através di di MoneyGram, West Union, Cash App, tudu nu tene tudu indikason, nu kre purgunta nhos si nhos sta dispunível ajuda São Vicente, purki es trabadju li é di tudu i é di todos i é para todos. Pur isu ki N sta li, N ka kria fazeba es trabadju li, mas Deus fla-m ki nu ten ki abrasa Sonsent, ajuda a Sonsent, salva Sonsent. Dja nhos konpartilha, N ben fala ku nhos, N tene nha ekipa na Kabu Verdi sa so ta trabadja na terenu, ki ora ki kes kontentor ba txiga, pa famílias pode ten. Djenti, é koizas ki N fla nhos, ta intxi dos kontentor. Pa u ki N odja, ta intxi dos kontentor. Nton, é tudu, e inda ten más ajudas ki ta ben, ki otu algen pode mete produtu dentu di kel kontentor, bai pa i diretamenti pa São Vicente. Má e ka ta bai pa Kanbra, e ka ta bai pa ninhun governanti. E ta bai pa Kabu Verdi no stress i Kambra pode ajuda na sai, Cruz Vermelha pode ajuda na sai i asosiasons na Kabu Verdi pode ajuda pa sai. Guvernu di Kabu Verdi ten ki ajuda kontentores pa sai porque es es ten kondisons. Alfandega ten ki abrasa prujetu porque N ka sabe manda dos kontentor pa fika na Da na alfândega dispôs di tantu trabadju ki famílias ta prisiza i ninhun produtu ka ta ser bendedu i tudu dinheru ki dadu ki ben metedu na GoFundMe na Voz di Povu kel dinheru ta bai diretamenti N ta konta tudu na live pa manda pa I Cabo Verde nos 3 ke di São Vicente, el é dentro di São Vicente, el ta faze live, é um ativista di São Vicente, nu tem nome, nu tem credibilidade, el tem se empresa, nton nu kre bem pidi nhos kel colaboração di nos tudo li, porque só odja live ka ta faze diferença. É keli ke live di hoje, nhos ba ta compartilha, ben compartilha live pa ben começa. N fai so introduson djentis. N fai so introduson di live. Djentis, N ta pidi pa tudu algen konpartilha es live li. Para di N manda-l pa pa si, pamodi pa algen pode ten el. Pa tudu algen konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li, favor. Pa tudo mundo compartilha es live li Tudo mundo pa compartilha es live li Pa tudo mundo compartilha es live li Tudo mundo pa compartilha es live li Acho que li dja sta tudo enviado e ka mesti Pa tudo mundo compartilha Nhos compartilha live Porque N sa ta ben fala muito importante. Nau, link inda N ka pode Voz di povo, link inda e ta sai manhan. Oji nu sa ta trabadja. na GoFundMe i GoFundMe, na MoneyGram, na West Union, na i Cash App i pa nu odja si nu ta pode ten mais forsa posível pa nu manda. Nu ka meste ben ku presa, gentis. Oji é sô ben fala sobri es nisisidadi li, ok? N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha i tanbê nu ta agradese tudu kes algen ki sa ta envia, ki sa ta ajuda Son Visenti. Nhos sta di parabens, nu sta di parabens purki nos na diáspora nu tene melhor kondisons. Ami N flaba nhos senpri na live, N ta fla nhos, kabuverdianu más kapasitadu ku kondisons di transforma Kabu Verdi é imigranti. Ami N fala ku nhos kel-li várias vezes, ok? Purki nu ten ki valoriza diáspora, é ka só óra ki kontese es dizastri. Imigranti, nu ka pode ben djobe imigranti só óra ki imigranti, só óra ki frontadu na Kabu Verdi. Kel-li nu ka sa ben dimiti kel-li más nau. Agora, mi N kre, primeru di tudu N kre agradese nhos tudu li na Voz di Povu. N kre odja kada un di nhos li ta ta konfirma. N ta faze N ta faze GoFundMe, N ta faze West Union, N ta faze MoneyGram, N ta faze Cash App. Nhos ta djuda tudu algen ki sta li na live pa purnúnsia si bu ta ajuda. Pa nhos fla sin pa tudu algen skrebe pamodi nhos ta ajuda pa N ka ben perde ténpu na ben faze un trabadju ki ka ta ben djudadu. Purki N tene dos kontentor. N ta spera ki ka ta ba 3 kontentor, ma mi N ka tene ninhun kontentor vaziu. Tudu kel-li é trabadju ki é pa N ben faze dipôs di live, pamodi N kaba di ter reunion ku responsável di koza di universidadi, na undi ki es sa ta kolobora. Gentis, é kuza txeu dimás. Un kontentor, pelu ménus pa bai. Ma kes material ta da pa 2 kontentor. Agora. Nu ta prisiza di kamion, nu ta prisiza di un kantor un kontentor lugadu. Anos nu ka kre fika ku kontentor, nu ka kre nada di kontentor pa nu fika kel, nu ka meste kontentor, nu meste kontentor so pa transporta produtu di Merka pa Kabu Verdi. I tanben i Atlantic Shipping, nu ta kridita ki Atlantic Shipping sta 100 pur sentu, pamodi inda N ka papia kes, pamodi so gosi di ki N sai di runion, N ta ben txoma risponsável prizidenti di Atlantic Shipping pa odja manera di nu faze pa nu ajuda. Purki dinheru ka meste Atlantic Shipping, ma kes matriais, gentis, sta algen ki ka tene kama, sta algen ki ka tene kadera, sta algen ki ka tene meza, sta algen ki ka tene vritina, sta algen ki ka tene koltxon, sta algen ki ka tene é un monti di kuza. Ten kuzas ki nen tudu N ka odja, pamodi N odja so pa kanbra. Nton, kuzê ki N sa ta pidi nhos li, nu prisiza di un trabadju koletivu. I nos es es salva São Vicente, salva família São Vicente é ka konpitison pa ningen ki sa ta da ajuda pa ka konpiti ku konpanher, mas sin pa nu ajuda konpanher a nu dizenvolve es projetu. Purki li ka ten ningen ki é más, ningen ki é ménus, ningen. Si abo bu kre ajuda. Bu ta konsigi ajuda nen se ku un 100 dóla. Purki kel família 100 dóla ta kumeu más di 4, 5 família na kel un 100 dóla. Nton, es ajuda li é inpurtanti. Purki Kabu Verdi ka tene kondisons. Nu sabe situason di nos téra. Ma gósi N ka sa ben papia di pulítika, N ka sa ben papia di guvérnu. N ka sabe ben papia di Olavo, di Ulisses, pamodi ka vale a pena nen papia di guvernantis nes mumentu li. Es mumentu li é nos ora, nos ki é guvernu nes mumentu li, nos ki é primeru ministru nes mumentu li, nos ki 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 é tudu di Kabu Verdi nes mumentu, nos ki é embaixada, nos ki é konsuladu, nos ki é salvason di Kabu Verdi nes mumentu li, kazu di Son Visenti. Purki tanben es fla ki sa ta ben un txuba muitu a sériu dispos. I ma kuantu a soluson di kes prublema la, pa ka ripiti, kela ta ben na otus live. Gosi li nu ka tene tenpu di nu ben briga, di nu ben traze nen poi riba po, riba di meza pa nu ben pamodi onti N faze un live, kel live spludi pamodi tudu algen tra razon ki Kabu Verdi nunka kambras munisipais i guvernu. preokupa ku proteson di famílias i tanbê ku suguransa. Kel-li sta klaru. Djentis ka sta li pa kondena-s nau. Duranti 50 anu di dimokrasia, di indipendénsia i 35 anu di dimokrasia, ninhun governantis ka pensa si kontise un dizastri. Nhos, nhos imajina, ta entra na Sal 500 mil turista, 400 mil, 300 mil turista na Sal di Bovista. Na kada un des. Xa-m poi Sal i Bovista djuntadu ta da uns 700, 800 mil turista anual. Si, si un avion sai di pista ba da na kel otu, kes tudu ba. Nu ten ospital, nu ten ivakuason, nu ten, nu ten i bloku di operason na Sal i Bovista. Djentis, ka nu dexa, ka nu dexa, nhos obi li, ka nu dexa ate Ki prubléma da pa nu ben rezolve prubléma? Ka nu ben odja difikuldadi óra ki prubléma da. Gósi li, nu sta ta faze un trabadju di ajuda. Má es trabadju li devia sérba minimizadu, ka sin? Si es ta trabadjaba ku ku profisionalismu i kuerénsia, nu ka staba li ta perde, e ka perde ténpu na live, pamodi nu staba na otu prusésu. É pur isu ki N krê fla kada un di nhos li, é muitu inpurtanti tudu algen, tudu algen ki sta na live, pa pa risponde si bu sta dispunível pa bu ajuda, da un dedu pa altura nu pô-l azul. Gentis, i tanbê es informason li, nhos diskulpa-m pamodi sta txeu kalor li, N ten ki poi ar kondisionadu. Anos na stranjeru, nos vida, nha vida sta trankuilu na stranjeru. Ami N tene nha trabadju, ka sin? Ami N tene nha trabadju, ami N tene nha reforma, N tene suguru, ami N ka sta na Kabu Verdi, N ka sta na São Visenti, nha kaza ka ronba, mas Nha kaza ronba si, nha rua ronba si, purki Son Visenti é Kabu Verdi. Li ka ten algen di un ilha, di Maio, di Fogu ô di undi ki for. Li ka ten algen di Santiagu i Somada, di algen di Tarafal ô algen di Brava. Li ka ten algen di ninhun ilha, li ten Kabu Verdi. É pur isu ki N sa fla nhos. Dja N konsigi un ajuda ki ta intxi dos kontentor. Agora N kre sabe nhos li na live kenha ki kre faze parti di es ajuda. Purki nu ta ben prisiza di kamion pa ba karega tudu kes kuza. Gentis, kel é atreladu pamodi u ki nu dadu é pa kaza di família, prinsipalmenti kama. Ki algen ka tene di deta. Sai idozu sen kama di deta. Ka ten meza, ka ten kadera. Kes pesoas, ten algen ki perde tudu kuza. Nton, kel é inpurtanti. Kaba é, é universidadi ki sa ta da-nu di grasa. Gentis, é valor di más di 500 kontu. É valor ki nu ka tene noson. 500 kontu no. É ka, se N fla nhos é dos kontentor, N ka tene noson. É más di 5 mil kontu. É más di 50 mil dóla. Purki é dos kontentor di produtu ki é pa envia pa Kabu Verdi. Nu ta prisiza di ajuda di tudu algen, purki kel dinheru tanben ki nu ta ben faze na GoFundMe, i West Union, MoneyGram, ki ta ben ser feitu online, ki tudu algen ten ki kolabora na Voz di Povu, pamodi Voz di Povu é di povu. Li ka ten partidu. Li, gosi li ka ten mpd, ka ten psv, ka ten UCID, ka ten nada. Li, gosi li ten Son Visenti. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li, oji di noiti N ta tirmina tudu kes projetu di GoFundMe, MoneyGram, West Union, Cash App disponível só pa kel trabadju la, pa ka ben afeta-m nha konta bankária, pa ka mistura nada. I dispôs un koza mutu inpurtanti ki N tene, kredibilidadi na Kabu Verdi. Kel-li ki éra medu. Txeu algen prokura-m, manda mensajen, fla, Alex, nu odja si bu ta djuda. Ami gó, modi ki N ta djuda si ami N ka ten serteza ki kes algen ki nisisita ta resebe na ses mon? Kel é un prubléma ki nu tene. Purki nu ta lenbraba kel koza na Purtugal, ki mô sapadu ti di dos pé i tudu dos mon. ki konsigidu 300 mil dóla. Na fin tirmina na géra. Nhos ta lenbra, ka gentis? Nhos ta lenbra? Na fin tirmina na géra. Na Facebook, na géra di dinheru, ken ki ten dinheru, mo ki ta repartidu, mo ki ta kel-li. Ami N ka kre involve, N ka kre involve na prubléma di ningen ki é pa ben kria-m prubléma. I nen N ka kria entra na koiza di dinheru. Ma algen insisti, fla, Alex, bu ten un imajen, bu ten un kanal fórti i odja si bu ta faze algun kuza. Algen inplora-m. Pur isu ki ami N ka sa ta ben entra ku ningen ki ta kustuma ta briga pa da konfuzon, pa ben fika, pa kuza li fika, ker dizer, waia waia. É famílias ki tene fómi, ki ka tene água, ki ka tene kama, ki ka tene lus, ki ka tene kondisons di es vive pur kauza nen meiu di transporti ka pode transporta, ka pode anda dentu di Son Visenti. Son Visenti sa. Sa distruídu. Gósi li si torna da más un txuba é más un disgrasia. Gósi é ka óra di prubléma. Gósi é ka óra di nu ben pensa tra vantájen. Gósi é ka óra di ken ki é más grandi, ken ki é más pikinoti. Gósi é ka óra di konpiti. Nu ka pode konpiti. Gósi li é óra di kada organizason ki sa ta faze se trabadju, ki é ganha se dinheru, ki é pa ajuda. pa kes dinheru txiga na koitadu. É kel-li ki é prubléma. Ami, N ta fla nhos klaru, duranti nhas reunion ku nha própi Deus, Deus fla-m, Dinheru ka bu manda pa Kabu Verdi pa da algen na mon. Kabuverdianu ka meste dinheru. Kabuverdianu meste, Son Visenti ka meste dinheru, Son Visenti meste kumida. ku materiais pa es poi dentru di ses kaza. Pa dinheru, tudu dinheru ki entra na Voz di Povu na kel prugrama di pa ajuda Son Visenti, nen un sentavu ka pode dadu ningen na Son Visenti. É tudu en konpra di kumidas, en konpra di agua, pa es é pa es ka more. Nu ka meste dinheru pa algen inda sa faze paródia. pa algen sa ta mostra pamodi tene dinheru ba kunpra ropa. Nau, nu ka ta kunpra ropa. Ten otu organizason ki sa manda ropa. Ora ki N tene kel kel dos kontentor ki pamodi produtu N tene, N ka tene kontentor. Ora ki nu tene kel dos kontentor, kuzê ki nu ta faze, gentis? Kel dos kontentor ki N sa ta spera ki algen na live mesmu ki pode da ajuda. Algen na live ki pode da ajuda, informa kenha ke ki ten empresas di embalajen di produtos pa Cabo Verde ki tene kontentor pamodi kel é ka kaxa. Gentis, é kadera sufá, mais di 10 kadera sufá. É mesa, mais di 20 mesa. É armário, mais di ka sabe kantu armário. É kama, mais di ka sabe kantu kama, ku koltxon. É, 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 é tanben é ka só Koltxon, trubuseru, é un monti di kuza. Gentis, é koiza txeu, un valor ki N ka sabe nen kantu ki é valor di tudu kes kuza la. El, gentis, sta un produtu di kel kuza la ta da pa, N ka sabe pa kantu família ki sa ta nisisita di un kama pa ses fidju, pa se idozus, pa es es deta. pa es pode manxe un dia saudável. Purki nos nu ka sa ta ben poi dinheru na mon di ningen na Kabu Verdi. Pur spiriénsia própi, N ta garanti nhos, pur spiriénsia própi, N fazeba ki nu mandá dinheru pa Naná, e pega kel dinheru, kel dinheru mê ki mata-l. E sa ta moreba, nu manda 300 i tal kontu pa el, gaúxu poi más ka se kantu, kantu kontu. Algen, nu faze ki algen ta ba da-l na se kaza kel dinheru, mê ki mata-l. E bira algen más riku di Paiol duranti kes dos ténpu. E pega kuazi 1000 kontu na mon, djentis, 1000 kontu na mon, dentu di Kabu Verdi, kel dinheru mê ki mata-l. I família djunta de riba del pa toma ses parti. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu ka krê kel-li. N ka krê involve na prubléma di ningen. N ka krê involve ku ninhun bandidu, ku ninhun ladron. ku ningen ki ta ki ta poi nha imajen en kauza. Nhos repara ki nunka N txomadu di ladron na Facebook. Nhos ka odja? Nunka ningen txoma-m di dinheru ki N fika ku el. Ka ten ningen ki ta fla-m, dja N kustuma ajuda un monti di algen, má nunka pamodi ami é radikal na nhas trabadju. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, Voz di Povu é ka sô un kanal di faze live pa pa kasa korupson, nau. Tanbê nu ten kondisons di nu faze transformason na Kabu Verdi. Purki kes dos kontentor, é ka mi ki sta kunpra kontentor. Gentis, ami N sta faze nha parti, agora N kre sabe kuze ki nho nho sta faze di nhos parti. No, a Júlio Várzea, ko fla-m ami é grandi omi, no, grandi omi é nos tudu pa nu kolobora. Tudu algen ten ki kolobora. Nu kre odja Son Visenti ta midjora, nu kre odja kel Son Visenti bunitu, kel Son Visenti ki tudu algen gosta di festa, ma so ki gosi es ta kumesa pensa na vida midjor. Purki kel mal ki kel koisa kontise na Son Visenti é un mal ki pode ben torna na un grasa i benson pa Son Visenti. Purki povu di Son Visenti dja odja ki di faktu Son Visenti nada ka ten. Son Visenti perde tudu kel ki ten. Kel poku ki algen ten dentru di kaza bai. É ka pulísia, é ka proteson sivil, é ka é é é é ka saúdi. É ka i koiza di boti pa sokori algen, é ka é ka nada. Só Vicente bira, São Vicente bira ka nada. I gosi li tanbe N tene informason ki kes esgotu dja kumesa rabenta na São Vicente. Esgotu sa ta rabenta pamodi kel txuba li sima ben faze txeu kuza, gosi li esgotu sa ta spludi. Nton São Vicente sa ta ben infrenta otus prubléma, konsekuénsia di es prubléma li. Nos nu tene péna ka? Ma bo konsekuénsia, abo go nu ta ben odja-l go oji, manhan, otramanhan, dipôs otramanhan. É pur isu ki anos nu sta li pa nu ajuda ku es prubléma. Nu ka sta li pa nu kria prubléma. Pur isu ki N ta fla tudu algen, tudu algen pa kolobora, purki Trabadju di voz di povu si ami nta luta kontra kuruptu ha si ami nta luta kontra kuruptu ami nka podi ser kuruptu si César Gomes ta luta kontra kurupson tanben no nu ka podi roba no nu ka podi mexi César ka ta mexi na un sentavu i Alex pior. Pur isu ki N sta fla nhos, nu sta prisiza di un kamion pa ba buska kes material. Es fla-m pa N bai manhan. Má, modi ki N ta bai manhan si ami é oji ki N sta faze live? N ten ki djobe ELP. Gentis, nhos djuda-m pa N sabe modi ki nu ta buska kes. Gentis, e ta da pa dos kontentor. Di grasa, un benson di grasa ki Deus da-nu pa nu ajuda São Vicente. Para alén di kes otus grupu ki sta ta faze grandi trabadju, tudu kes rapaz sta faze grandi trabadju, Tininhu, tudu es ki sta faze grandi trabadju, ki sta ta djunta dinheru, ki sta ta djuda algen. Mas, nha jenti, nhos obi li, povu prisiza di nos tudu gosi li. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, kada un di nhos li si, nhos spera, N skese konpartilha kel-li pa algen pode entra. Pur isu ki N sta pidi kada un di nhos li si, nhos spera-m gentis, nhos diskulpa-m pamodi N da-l mal. Gentis, povu prisiza di nos tudu. Nu ten ki involve tudu kes algen ki tene influénsia na Cabo Verde, porque gosi li é ka ora di nu ben ataka alguen, é ka ora di nu en briga ku kompanheru, é ka ora di nu en perde tempu, é ka ora di nu ben diskuti, porque gosi li é ora di ajuda. É ora di ajuda Son Visenti. Son Visenti prisiza di nos tudu. Tudu algen pa nu djunta pa nu ajuda Son Visenti. Purkê? Purkê es é nos família. Tudu nos nu ten família na Son Visenti. Nu ten família ki nen nu ka sabe si é nos família, ben pértu di nos. Anos é un sô povu. Gentis, es sa ta txoma-m pa es mostra-m koiza, má N ka ta pode atende. N ka ta pode atende gósi li. Essa el universidade se só ta txoma ma mi nsa na live. Responsável di coisa na universidade se só ta txoma ma mi nsa na live. Agora dipôs di live n kre sabe kuzê ki es ta ben fla-m. Pur isu ki n ta pidi kada un di nhos gosi li na Merka nhos risponde Alex é go sin sin. Pur isu ki n sa pidi kada un di nhos ki sta li na ki sta na Merka gentis dinheru é pa kumida. Ami n ka sa pidi nhos dinheru gosi li pamodi kel é oji ki n ta ben kria GoFundMe ki n ta ben poi tudu informason i nhos odja un koisa mo ki mi n ta pensa dinheru di West Union i MoneyGram É ka mi ki ta resebe-l, e ta ba diretamenti Kabu Verdi pa mon di César Gomes. Kabu Verdi no stress. Mi N ka meste pega kel dinheru la. Pamodi kel dinheru la, algen ki kre manda dinheru, nu ta ben poi tudu ses informason, algen ta manda diretamenti el, pamodi el é di Son Visenti, el sta dentru di Son Visenti. El é un enprezáriu, el ten un vida trankuilu da vida. Nton, pur isu ki N sta li ta pidi kada un di nhos. N sa pidi kada un di nhos, nhos ten ki kolabora. So odja fla, Alex abo e bon, bo e bon na fazi live, bo e keli. E ka keli ki sen kiston. Li ka ten bon, ka ten ka bon. Li nu tene kriansas ku fomi, kriansas ta deta mal detadu, ta kume, se toma kafe ka ta almusa, se almusa e ka ta janta. Si antis e ta sta na pobreza, imajina gosi. I nen vizinhu ka ta pode juda kel otu ku kumida. Ten algen ki perde dinheru, bai na txeia. Ah, ten algen ki sta di lutu. Imajina kel mudjer ki perde ses fidju. Perde dos fidju di un bes, dos irmon. Móre, nbrasadu na konpanheru. Kel mudjer tene menti di pensa na kumida? El responde-m, Kel mudjer tene, kel mudjer é pa ba dadu agu pa bebe, pamodi djentis, Son Visenti ka ten agua. N ka falaba nhos, nhos odja un situason. Kantu bes ki N fala na disinalizason di agua di mar, N ka kre ben ataka, ma djentis, é un vergonha. Gosi di nhos ta da-m razon. Ago gosi, go nos ta manda dinheru pa di Merka. di Europa pa ba kunpradu agu na Kabu Verdi pa pode algen bebe na Son Visenti. Anos ku mar karagadu di agu. Nhos sa ta odja kel situason? Nhos tene noson? Gentis, agu dja bira oru, ka ten agua. Ka sta agua na Son Visenti. Si antis es tinha prubléma di agua, ki fari gósi? Ki kes redi di, di, di agua sta rabentadu. Monti lugar ronba. Konsekuentimenti, kes redi tanbê ta rabenta. Non di agu, non di tornera. Dja gosi é ka kenha ki ka tinha agu gosi, gosi é tudu algen sa misti agu. Agu pa kume, pa kuzinha, agu pa bebe, agu pa toma banhu. I Son Visenti sa na un djunta mon, nhos odja. Nhos oe stadu di Son Visenti, ok? Gentis, nhos oia stadu di Son Visenti. Gentis, nhos odja. Nhos é mo ki algen sta. E algen tudu dizanimadu. É tudu Son Visenti. Nhos odja modi ki ki kuza sai. Ei, djenti sta. Kel é avenida di Lisboa. São Vicente, um tristeza. Nhos odja situason. Ka ten agua. Gentis ta limpa rua di Avenida Marginal. Avenida Marginal ki diz. Avenida Marginal. Nu oia otu. Solidariedade incrível. Gentis. É mesmo calamidade. Para, nu ta bai na más otu. Pamodi kel-li é un sinhor ta mostra nhos odja. Es da notísia, nhos odja. Para. Para N pô-l di inísiu. Nhos odja, ô é Kabu Verdi di burmedju. É Kabu Verdi ki sta la. Xa-m poi ali pa nhos odja. Gentis, nhos odja, kel-li é Kabu Verdi. Nhos odja, notísia dadu na stranjeru. Na 24 óra ta ten más água pa omenta la. Nha sa ta oia ta kumesa di Senegal e ta entra Kabu Verdi. É hurricane ki sta li. Na sábadu nhos ve na undi e ta txiga. Nton, kel-li é sô pa nu tene un noson ki N ka krê ben pega na govérnu gósi li, má dja sta na óra di toma midida. Ka ten radar, ka ten meteorolojia, pamodi Kabu Verdi ta vive na lua. Dinheru ki ta gastadu na festival. Ka ta da pa tinha tudu kes kondisons ki gosta vida ta salvaba nhos é so prublema kes poi algen nel ka sin gosi di go dja kanseladu festival dja kanseladu tudu otus somada tanbe kansela festival pamodi São Vicente N ta txaba ki na Cabo Verde es anu ka pode tinha festival tudu kes festival ki ten di gosi di pa frenti pa kansela mon ku tudu dinheru manda pa ajuda São Vicente kuzê ki nhos ta atxa gentis nhos oia mas otu prublema ki ta ben ten. Nhos odja, kel-li, kel-li é kes senegalezis ô povu afrikanu ki es kel-li é sô ses produtu ki sta la ki straga. Gentis, forti tristi. Kel-li é merkadu di Pasa da Estrela ki ten kes senegalezis, guineensis, nigerianu, kes povus di kontinenti afrikanu ki ta bende ses produtu. Ki bai djobe vida la São Vicente, nhos odja la tudu ses produtu rabentadu, tudu stragadu, nhos odja un situason. Dja nhos odja un situason, tudu ses produtu, ses loja bai sima sta. Tudo esse dinheiro que este ta esfacatrua que este faz este ano mesmo é que o povo de Cabo Verde. Ainda mais principalmente São Vicente. Nhos odja un situason. Para utilizar para ajudar o povo. São Vicente. Kel é un. Não, djentis, nu ta bai mas otu. Nu ta ta pol, nu ta ta oial poku poku. Nu ta bai mas, ten mas. É ka so kili não. 9 mortos, casas destruídas, famílias desabrigadas. E tem gente dizendo que foi culpa da chuva? Não. Isso é culpa de um governo incompetente que devia ter vergonha na cara. Anos sem investir em drenagem. Zero planejamento urbano. Bombeiros sem recursos para resgatar pessoas. Mas tem dinheiro para festa, propaganda e viagens. A primeira chuva forte em anos virou tragédia porque quem está no poder prefere posar para foto do que trabalhar para salvar vidas. Governantes de Cabo Verde, vocês deviam ter vergonha. Vergonha de olhar para essas famílias e saber que a morte delas estava escrita, porque vocês não fizeram nada. E o povo também precisa acordar. Reclamar um dia e depois calar é dar carta branca para esses incompetentes continuarem destruindo o país. Chover não é maldição. O que mata é a corrupção, a negligência e a falta de respeito com o povo cabo-verdiano. Ou cobramos mudanças agora, ou vamos enterrar mais gente na próxima chuva. Nhos ba ta odja, nu ata oia mas otu. Nhos odja. Odja. Bzot oiá k'maneras de sê bela vista de lá de riba Nhos odja un até lá situason. d'boxe. Nton no ta pdi bzot mixi, bzot organizá, Kel ken é puder doa kuzinha algun di. koza lá Nu fora ata bai más. li, bzot organizá, bzot mandá, organizá, bzot mandá, li. Nu ta bai más. Nhos odja kel-li. Nhos odja. Odja un situason. Nhos odja un situason. Ah, nu ata bai mas. Djentis, ami N sa ta mostra nhos nhos kel-li. Nhos odja, kel-li. Ke é falta de consideração Isto é desde mardugada Ke no sofrê na Salamansa Es criança a morte No txma E no fala ma es Ke pa ba Es dze ora gente na caminho Ora gente ba buscas Desde 10 hora de tarde de manhã Ta esperá pa guarda costeira Pa polícia Nada Inda no txgá li, a no txgá es kre ke no ba longá, ke no ba longá mas uns soc de lixo. Aham, na parede, mas uns soc de lixo. Nton não, N dze-s kma não, txa no levá-s, no ta levá-s pa spital. Es ka ten konsiderason. Não, no Agora kes polícia de ben pra li. Es ben pra li. Nué, Gentis, N ka kre ben para riba di kel-la. N ka kre ben para riba di kel-la. Nhos odja. Nhos odja ku nhos própi odju. Nhos odja un situason. Mó ki kel família la go ta vive go na es situason li. Kel-la é kel-la ronba. Nhos odja. Nhos, di kel-li nunka nu oiá na Kabu Verdi. Nu, nu ata odja. É, kel-la é kaza, kel-la mó ki fika. Nhos odja. Kel-la é algen ki perde tudu kuza. Gentis, gentis, nu ata odja más vezis kel-li, kes i tudu 3 móre. Nhos imajina família des mó ki sta. Ai gentis, tudu 3 móre. Gentis, nhos odja mas un. Faze-l é pa Senhor Tigus, nos Gentis, presidente nhos Senhor odja Tigus. komo ki fika. Nhos Senhor odja pa Tigus, nhos no pode odja sabia mó ki ki você ka situason ten sta kulpa ki é de grave. natureza. Kel é No grave, sabia ki você ka ten kulpa de ke gravizísimu, gentis. natureza kauzá. Modi ki kes família la ta Ma vive si? tu txa Nu ki ata bai, nu ata bai você más. da fisti. Nhos odja. Gentis, nhos odja dentru di sidadi, nhos odja. Para li. Gentis, nhos odja un sidadi mo ki fika. Ah, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Sima N sta fla nhos, materiais ki nu konsigi, pa u ki N odja, Nu ta prisiza dos kontentor vaziu pa karega kes material pa nu poi na barku Atlantic Shipping pa ba pa Kabu Verdi. Li nos keli Deus danu el di mon bejadu, ki é un universidadi, algen un kabuverdiana ki ta trabadja na universidadi ki ta odja nhas live, ki es kustuma manda-l nhas live, nton es entra kontaktu ku mi através di No Stress, Cabo Verde No Stress, ki pa odja si nu ta resebe djentis. Dja N fla nhos, é dos kontentor, ma kontentor grandi axu eu, pamodi sa kadera sufá, sa meza, sa kadera, é ka un meza ka un, dos, é más di 10 meza, más di ka se kantu kadera. Más di ka se kantu kama, más di ka se ka. Ami N fika boka abertu tudu kela pa ajuda São Vicente. Gentis, tudu kela pa ajuda São Vicente. Agora, nu tene un problema li si li. Problema go, nu precisa di kamion pa ba karega kes karga. Nu precisa di algen mon di obra pa no djuda. Se no nu ta fla nu ta ama Kabu Verdi, nu pa nu organiza pa kel ekipa ba buska tudu kel produtu pa intxi kamion pa ba poi na kontentor la armazen i Atlantic Shipping oji N sa ta ben txoma Atlantic Shipping pa odja si es ta leba kel dos kontentor. Ki pa inpista-nu kontentor, pa nu nu ka tene kontentor, ami N ka ten kontentor, ami N ka ta transporta produtu. Gentis, nho sa ta afronta kes ki ki algen ta pasa. Ora ki nu ka ten, ok, ora ki nu ten, nu ka nu prisiza go di kuza pa poi pa bai. I i un koiza, konsigindu dos kontentor, pa inprista-nu kontentor. Djenti, é un sakrifisiu. Kenha ki ten kontentor pa inprista-nu kontentor pa panhadu, pa ba podu la na Alfa, la na Atlantic Shipping pa, pa nu pode panha kes tudu produtu na kamion? Pamodi kel-la é mon di obra sériu pa intxi kamion di kes produtu di kes mobília ki dadu pa kaza pamodi é un monti kel é más di kel é gentis ami ami pa kel ki N odja é más di 20 kama ku koltxon ku trubuser ku almáriu é un monti di kuza otu nen otu nen ka sa pô mostradu na tilifoni ki é pa N odja. Agora, nu prisiza, nu prisiza di algen, nhos obi, nu prisiza di algen ki é pa, ki é pa djuda-nu nes asuntu li. Gentis, nu prisiza di algen, nhos obi li, nu prisiza di algen ki é pa ajuda-nu na poi es produtu, tudu ki nu tene, na kamion pa nu pode leba pa ba buska la universidadi. Universidadi é na Boston. Nhos sa ta odja? Pa leba pa Brockton. Nu kre sabe, no, uh, uh, Salvador di Beba, gentis, ka nu da palma. Pa nu da palma é ora ki kel tudu karga Sta dentu kontentor, dentu di barku ta txiga Kabu Verdi, ki na alfandega pa txiga pa sai pa ba pa César toma responsável pa pode ajuda kes família. Djenti, sta algen sen kau di deta. I dispos, ku kel dos kontentor, Nu ta faze mas un live pamodi agora ku ta poi mesa, kadera ta resta txeu kes braku. Tudu algen ki ten ropa ta metedu tudu na kes braku, e ta intxidu moku. Tudu nos, tudu algen rostu pa Brockton, rostu pa armazen leba saku saku di ropa, sapatilha, di tudu kuza. Intxi kontentor intupidu pa ba pa Kabu Verdi. É un koisa é simples, ma pa faze. É ka pa é ka pa bu odja live sim parabéns não. Nu kre sabe kenha ki sta disponível, kenha ki ten kontentores, kenha ki ten konhisimentu, kenha ki ten kontaktu pa djuda-nu modi ki nu ta konsigi poi es produtu li. Txoma-m Alex pa ali un no un númeru dja sai gosi li N ta ben txoma-l. Pa N fala kel pon é ki apoiu ki el ta da. Purkê, gentis, ami N ka pode faze más di ki kel. Xa N tra númeru pa N oedi kel pa mi N txoma, 6 1 6 1 7 4 4 7 7 1 46. Xa N odja si N ta txoma asosiason. Asosiason di Boston, di Kabuverdianu di Boston i tanben Asosiason di Brockton. Pamodi N ta kridita ki es es ten komu ranja-nu voluntáriu, pamodi es asosiason pa ba karega es material pa poi na kamion. É ki kamion? N ten ki ben txoma ALP, kel ki é black and white. Komu el ten un enpreza di kamion, el tene un vida stável, pa odja kuzê ki ta faze. No, txoma Ulisses no, mo. Dexa Ulisses pa la. Gósi é óra di Ulisses. Gentis, nu ta fala más lógu. Ya, kel é otu algen ki manda mensajen. I kuzê ki N sta fla nhos li, gentis, é un valor inkondisional pa kel algen na Kabu Verdi, é ka pa nos. Pamodi si nu sta li, é ka filmi ki nu sta na el. É ka filmi ki nu sta na el, nen ka nuvéla. Pamodi fladu txuba sa torna ben. Abo algen go sen kaza go txuba ben go é modi go? Nhos responde-m. Nhos fla-m un koiza li go. Abo go, algen sen kaza, rua tudu rabentadu, txuba ben go e modi? Djenti, sgotu sa ta rabenta. Pupu, sgotu, kes tudu porkaria, lixu, tudu sa ta rabenta, sa ta sai. É pur isu ki N ta fla nhos, nes mumentu li, é pa nu djunta nos tudu. Sin ki N tirmina live, un algen dja manda-m numeru tilifoni li. Algen dja manda-m numeru di tilifoni pa N txoma-l. N kre sabe ki ajuda ki el ta pode da-l asi la. Má nhos obi li, ajuda di ropa i sapatilha i kes kuza ki é pa da é ka gósi. Primeru é kontentor i kamion pa ba buska kes produtu. Kontentor na armazen ki nu ta poi Atlantic Shipping, N ten ki ben txoma prizidenti di Atlantic Shipping pa N papia ku el, pa el da-nu aval, pa el fla-m si nu sa ta da-u dos kontentor pa nu pa bu pode leba kes pa kes kuza bai pa Kabu Verdi. I Atlantic Shipping ki ta bai i pa tudu kabuverdianu. Gósi li nu ta da valor a nos imigranti. Atlantic Shipping li na Merka, tudu algen, ma sen exseson, ora ku ta manda bu produtu pa Kabu Verdi, ka bu meste kansa kabesa. Atlantic Shipping é pilon. Grasa Atlantic Shipping ki povu sa ta vive na Kabu Verdi. Txeu famílias, ka tudu povu, ma txeu famílias. Nton, nes mumentu li, Atlantic Shipping ta ben mostra-nu valor ki el tene. Pamodi ten mas un algen ki sta ta djuda ki tene ses organizason, e fla Atlantic Shipping fla tanbe ta manda-l kuiza di grasa. Ma mi N sabe ki Atlantic Shipping kel dos kontentor ta bai di grasa. Kel-li é pa nhos odja, é dinheru ki sta la, ma el sta ta da ses kontributu. Ki na 2026 ki nu ta kridita ku novu guvernu, ku Francisco Carvalho, ki tudu alfândega ta fika, ka ten troka di bilheti, ka ten 310, 210 kontu, ka ten kel-li, tudu algen ta ben pode manda kar, negósiu di kar, negósiu di, di kontentor, negósiu di, di kaxas, di produtus, di bidon, tudu ta sai baratu, purki na Kabu Verdi taxas ta ba dixi, é pur isu ki N sta fla nhos nes mumentu li, Atlantic Shipping é kel enpreza ki nu ta ben uza. pa nu pô-l ten más un barku, pamodi Kabu Verdi ta dizenvolve. É ka óra ki é fronta ki es ta ben djobe imigranti, nau. É pa nos nu tene algu na Kabu Verdi pa nu pode ten mon di óbra la, pa produzi la, pa ki povu óra ki ten un prubléma pa nu ten tudu kondisons na Kabu Verdi. É ka gósi li gó ki tudu Son Visenti, tudu kabuverdianu sa vira gó pa diáspora. Ala Tininho ki ta faze grandi trabadju dja ba Kabu Verdi. E sta la na Son Visenti. Nhos ta odja. Ala Seba dja el ku Jorzinho koiza dja es faze un GoFundMe ki sta na 20 i tal mil dola. Muito bom, parabéns. Ala algen na Portugal tanbe dja kria se organizason pa manda pa Kabu Verdi. Ala un monti di algen, ala Nelson tanbe ta faze di sel. Ali Voz di Povu dja nu konsigi kua dos kontentor di prudutu pa manda pa Kabu Verdi. I N sa ta ben faze GoFundMe, West Union i MoneyGram, akela MoneyGram i West Union ta ba retu Kabu Verdi. Dinheru pa ka txiga nha mon. Cash App é pamodi ali na Merka tudu algen ta pode manda. I tanben i GoFundMe na nha Facebook pa pode entra li na Banku di Kabu Verdi di Merka pa pode ora ki labanta txiga poi na na West Union manda César i tudu dinheru ki ta ba Kabu Verdi é pa kunpra agua i kumida é ka pa mas nada sapatilha i ropa ta metedu na bidon. lensol, koltxa, tudu kel ki ten di manda, tilivizon ku tene ku ka sa ta uza, poi bai! Tudu koiza ki nu tene ku kel kontentor ki nu ta kridita ki nu ta konsigi. Pamodi ano nu sa kumesa, é Deus ki ta opera. Si Deus kre pa kes pa kel-li kontise, Deus dja da-nu material. Gosi go Deus ten ki da-nu go kontentor. Atlantic Shipping ki sta la y ora ki txiga Kabu Verdi César Lo César César Gomes ki é di Kabu Verdi No Stress ki ta ki ben live ku mi várias vezes ki ta luta pa povu di São Vicente y pa Kabu Verdi el ta fika responsável. di modi ki ta ba distribuídu, pamodi el konxe tudu família di Kaza Lata, el konxe tudu kes família, pamodi el sta déntu São Vicente, ta anda tudu kau, ta analiza, ta piskiza, ta odja na undi ki sta família más karensiadu. Purki nada midjór ku un algen di São Vicente, déntu São Vicente, pa pode faze kel distribuison. I nada di nos ka ta bai nen pa guvernu nen pa kambra, ka ten a ver ku pulitika, pamodi nes mumentu li e povu ki prisiza, nton e povu ki debe kume del. Ninhun material ka pode fika, nen un sentavu ka pode fika na bolsu di ningen. Pur isu ki N sta fla nhos li na es kanal li, Nhos tudu nhos ten ki poi. Ka bu poi 5 dóla, 1 dóla, nau. Poi 30, 40, 100, 200. Pamodi li, óra ki bu poi, ta txiga na méza di kel kriansa ki ka ten kumida. Djenti, nen skóla ka ta badu. Abo sa prubléma pa frenti. Abo, anu letivu sa ben kumesa. Ka so mi sinti ben trabadja. Nhu so ten tudu kel prublema ki si ta ben ten. Skola, nu sta na agostu. Skola ta kumesa na fin di agostu, setenbru. Nhu so ten prublema ki si ben kumesa. Ten kazas ki ka tene lus. Ka tene lus pamodi kuza ka rabenta. Postu, postu kai, fiu rabenta. Inda ben pamodi ka mori txeu tantu algen. 9 algen ki mori pa tudu kel distragu la, grasas a Deus, nu ta pidi, nu ka ta kre pa ningen moreba, ma imajina, nhos imajina situason li, duas ora i tal di txuba, imajina si era un dia di kel txuba la, nhos risponde, Kabu Verdi tene kondisons? Nhos risponde, djentis, duas ora i tal di txuba. Ki faze tudu kel stridi la. Nhos imajina si éra un 10 óra di txuba, 8 óra di txuba éra modi? Nhos, nu ten ki, nu ten ki toma konsiénsia. Nhos odja mas un otu intentason ki sa ta kumesa la na Kabu Verdi. Nhos odja. Nhos odja mo ki praia sa. Gentis, nhos odja. Kel-li é na Praia, frenti di Palásiu di Guvernu, la na Várzia Kampani. Kel-li é oji, nhos odja. Nhos odja un situason. Agora, go N kre fla nhos un kuza, frenti di Palásiu di Guvernu, Nha so ta oia un kondison ka. N ka kre ben traze es prublema, N ten ki papia. N ten ki papia, nhos. É ora ki txuba mata algen la na praia ki ta ben go pa nos, pa nu torna ben pidi dinheru pa nu ben djuda. Mo dja nu dadu dos kontentor di prudutu pa pode manda pa praia. Agora nhos oia kel di praia li, nhos oia li, kel di praia li. Djenti, si N fla nhos ka ta kridita. N ta lenbra mi ku nha 14, 15 anu staba omemu prubléma sima sta la. Kel omemu prubléma kontinua. Kel, kel-li di déntu li é palásiu di guvérnu ki sta li. Kes, kel-li é palásiu di guvérnu ki sta la. La ki sta primeru-ministru. Primeru-ministru sta déntu di kel varanda la si na, kel é palásiu di guvérnu, djentis. Es ka filma palásiu di guvernu, es ka mostra palásiu. Nhos odja la, nhos odja mas un otu. Oja la. Nhos odja palásiu di guvernu. Gentis. I, i N ka kre trazeba es kiston li. Gósi li, gósi li, kel situason di praia la, kel ki kontise la, dja el ten más di 20 anu ta ripiti. Nhos imajina si txuba xinta finka, algen di Varja ta móre kuazi moku. Si da di noti ka ta da nen pa sai. Sô pa nhos tene un noson, sô pa nhos tene un noson. Di irresponsabilidadi ki nos país tene. Un país di políticos incompetentes e irresponsável. N ka kre kritikaba. Agora nhos oia na mai txuba na mai. Nhos oia na mai. Gentis, kel reportajen ki N sa ta faze li é só pa nhos ten noson. Nhos oia mai ki é un ilha ki nu ta fla atrasadu. Nu odja mai. Nu é mai da kapote li. Ah, dja es manda un vídeo gosi li. Dja es manda un vídeo gosi li, N sa spera pa entra. Vídeo inda ka entra, ma xa-m bai na kel di mai. Kaba N ta oia kel, kel, kel di kuze. Nhos oia mai li. Kel é na mai. Xa-m subi son pa un ese son si tene son. Kel é na mai, nhos oia mai la. Kel é la kadjeta, nhos oia mai la. Nhos é mai ta dja tudu ilha kapote la, nhos oia la. Nu ta da un parabens a kel kanbra ki faze es trabadju li, paralen go kes ka faze txeu kuza ba kel-li go es faze. Nhos oia un, nhos oia un ilha. N ta da Miguel Rosa ki fa, sangi Miguel Rosa ki faze es trabadju li. Ora ki di da, di da ses pontu nu ten ki da-s. Si kre txuba ben ka ten prubléma pamodi ribera ka ta bendedu txon dentu di ribera. Nhos oia. Algen trankuilu da Silva, agua ta kore na ribera dentu di sidadi. Nhos konpara mai ku praia ku São Vicente. Nhos é tudu kalsetadu, txon tudu dretu, algen tudu diskansadu na vida. Nhos sa ta odja, nhos sa é trabadju. Kela tudu ta ba pa mar. Kel é mas un otu kiston ki N kre mostra nhos. Kel é mas un kiston ki N kre mostra nhos tudu, pa nhos tene un nuson, pa nhos pode ten un nuson, djentis. Kantu kuantidadi di agua ki ta disperdisadu na txuba. Pulítikus ka tene kapasidadi di faze ninhun trabadju ku kabésa tronku i nébu. Nhos odja Son Visenti, nhos, xa-m fla mo ki Son Visenti é. Son Visenti, bu ten kes montanha, kes zonas montanhozu na Mindelu, ki ta dixi tudu água ta korde diretamenti a sentru di Mindelu. Kes ribera ki tinha dentru di Mindelu, tudu bendedu, fazedu kaza pamodi es kria dinheru. Es fitxa tudu ribera, es faze, es bende stranjeru txon, es faze obra, es faze prédiu, es faze lojas, es faze ristoranti, es faze otel, es faze tudu ki agua ka ta sirkula pa sai pa ninhun kau. Agua ta bai tudu pa un lugar. Modi ki ka ta ten kel-li? Es skese di kel-la pamodi ganánsia di dinheru ki ta mata povu di Kabu Verdi. É ganánsia di dinheru. Ala gósi go, prubléma. Má, N faze es referénsia sô pa nhos tene noson. Má kel-la é más vídiu más pa frenti. Pode tene txeu vídius pa mi N fala. Kuzê ki N krê fla nhos, más uma vês, kel anos nu ka sta ku ganánsia. Sima N sta fla nhos, dja N dadu dôs kontentor. É más di ki 2 kontentor, má objetivu é intxi kel 2 kontentor, pamodi si resta ta fika otu algen ki ta fika kel li na Mérka, pamodi kel produtu ki N odja nu dadu más di 10, más di 10 kadera sufá, más di 20 kama, más di 20 méza, más di 60 kadera. Más di ka se kantu ke almari ku koisas. E koltxon, nu dadu más di ka se kantu koltxon. Gentis, lensol, tubu, seru, gentis, e kuza txeu dimás ki nu dadu, ki N txomadu oji. Má nhos odja go, ami N ka tene kontentor. N ka tene kamion pa ba buska na universidadi. É di universidadi di kel más top di Merka. Universidadi di kel más top di mundu. Ma N ka ta mensa nomi gosi li inda, so pa nhos ta fika boka abertu. É di kes universidadi top du mundu. Nhos sa ta obi? Ki da es produtu i kaba tanbe ten apoiu ki es kre ajuda en termus monetáriu. Ma kel-la é otu kuza, pamodi mi N ka sa foka na dinheru nes mumentu, purki nu prisiza di kontentor más rápidu. Es txoma-m, es papia ku mi, es mostra-m, es fla-m si, si oji, si manhan N pode ba buska. N fla si, Nau, mi N ka ta pode ba buska manhan, pamodi ami N ka tene kamion, N ka tene kontentor, N ka tene nun konekson. Mi gosi ki nhos sa ta fla-m, antis di es doa a otu organizason. Nhos tene sentidu? Pur isu ki N ta pidi kenha ki ten kamions, kenha ki tene kontentors, N ta ben txoma gosi di Atlantic Shipping. Imajina yo, ami dja N ta fika go, tudu kel tudu prublémas ki N ten di live, ku tudu kuza ki N ta skrebe, tudu reunion, gosi go N ta torna poi mas un karga riba nha kabésa, pamodi tudu dia N ta faze live. Si antis N ka tinha ténpu, ali N ku xou pa N bai fin di simana di ago ki é prubléma, N ten ki ben trabadja. Agora gosi ago N ten ki ben pega tilifoni pa N txoma Atlantic Ship, pa N txoma ken ki ten kamion, pa N ba txoma ken ki tene kontentoris, pa ba txoma kenha pa N organiza ekipa pa ba buska kes material pa pode poi pa ba intxi pa pode manda pa Kabu Verdi. I algen la na Kabu Verdi ta spera kes material la na Kabu Verdi. Modi ki ta sai di alfandega, modi ki ta. Eu odja tudu prusesu. N kre fla kada un di nhos li. I kaba, N sa ten faze reunion gosi li. Ta sai un GoFundMe pa ajuda Son Vicente, MoneyGram, West Union pa ajuda Son Vicente i Cash App. Tudu kel-li, ago imajina, nhos imajina, ami é okupadu. Tudu dia mi é okupadu, nen nha mudjer sta la dentu. N ben di trabadju nen ka nen ka xinta ku nha mudjer. Gosi di para alén di tudu dia N ka ten tenpu, imajina go mo ki N ta fika. Agora nhos ki ta sta na live, N kre odja kuzê ki nhos ta faze. Kual é kontributu ki nhos pa da. Purki prisizadu nes mumentu di gosi é ka óra di kóre kadera atrás, é ka óra di ben fika na filmi, é ka óra di bazofaria. Gosi é óra di da Luís fala el é ten kamion. Luís ta mora Luís sin, Luís di podcast. N sa txoma Luís gosi di Elvis. Elvis ka mesteu tanbe. Mesteu pamó bo ta konduzi kamion. Pa nu odja si bu ta konsigi algun mon d'obra pa nhos pa ba karega kes produtu. Pamodi e ta intxi dos dos kontentor inda ta resta restu. Pamó bu ka ta konsigi ba poi mas. É txeu kuza. Pamó família pirdi ten é monti família pirdi tudu kuza. I dispos. So nu ranja kontentor, nu intxi nu poi kes kuza na kontentor, kes tudu buraku ki ta fika na kontentor ten ki bai xeiu di ropa, tudu algen di bota, nu ta nu ta anda nu ta faze kanpanha ki tudu familia pa ba mete kes pa na kes nen ka pa poi na kaxoti, na kes sakus di bolsas di lixu. Novu, bu ta intxil di koiza, bu ta bai, é so txiga mete-s na buraka. Nton, é kel-li ki N sta ta ben fla nhos, gentis, pamodi Deus, Deus sta ku nos. N ten serteza ki Deus sta ku nos. Ka nu larga es kolaborason pa Son Visenti. Purki es é di nos, es é nos, é nos família. Nu ka konxe, ma nos tudu nu ta fika maguadu. Nu ka sta li pa konpitison i bazofaria. Li ka ten kel-li. Li ten pa kes família sta dizusperadu. Imajina si éra bo ki staba la. Bu perde tudu kuza. Bu perde ti fidju. Mó ku ta fikaba? Para alén di bu ka sta na imigrason, para alén di trabadju ka sta, para alén di dinheru ka tene. Para alén di agua ka sta, kumida ka sta, imajina kel tudu tormentu bu ta la abo go ta nen deta bu ka ta deta pamodi bo ka otu pirdi kaza mo ke ta deta? Mo ke ta labanta? Mo ke ta kumesa dia? Mo ki ses fidju ta fika? Ses idozus? Ospital sta ti bupu, nen pa resebe mortu. Ospital ka tene spasu di resebe mortus. Kes 9 mortu ka ten spasu. Nhos tene sentidu kuzê ki kuzê ki situason. Oji dislokadu barku pa ba pa São Vicente pa leba kes kuzas di proteson sivil, monti kes kuzas. Proteson sivil ka sa leba meza pa kaza di algen, e ka sa leba kadera, e ka sa leba kama, e ka sa leba koltxon, e ka sa leba kela nau. É nos ki sta li na Merka ki keli sa Merka ten ti dimas. Prublema é kual é bu koloborason ki bu ta da pa nu podi manda kel 2 kontentor pa Kabu Verdi. Ami nunka manda kontentor, mas pa es mumentu li N ta manda si. E so Atlantic Ship ki N ta ben txoma, N ta fala kes. Mas sima N fla nhos, N sa tirmina video gosi li pamodi tempu é ladron di tempu i tempu ka sta pamodi N tene trabadju pa mi N tirmina tanbe. N ten ki ben faze GoFundMe, N ten ki ben entra kontaktu ku Atlantic Ship, N ten ki ben txoma algen ki é responsável di universidadi, N ten ki ben faze reunion ku algen poi mô ki nu ta faze ekipa pa pode ba karega kes materiais dispôs na un di kamion, na un di kontentor. Nhos imajina, nu sta na zeru, nu sta sen nada, nu tene tudu, má nu ka tene nada. É oji, na kaminhu di N ben di trabadju, ki N txomadu N para karu, ki es faze reunion ku mi. Ah, Amadeu Dias, ken ki pirdi kaza? Ami N fla-u, nu tene más di 20 i, i kuza, kuma ki se fla, sufá, di tudu manera, kama. Más i ka kantu kama sta tudu dizarmadu. Kes kama sta tudu dizarmadu. Koltxon tudu sakedu. Mó ki Deus sabia ki kel-li, Deus sabia tudu kuza. Kel-li é un grandi ajuda pa famílias ki perde tudu. Méza, kadera. Gentis, nhos ten ki kolabora. Tudu algen li ten ki kolabora. Amadeu, nhu pripara dinheru di nho pa nhu manda pa West Union. Ali gosi li mos e txoman diretamenti di Son Visenti, N sa speraba el pa antis N tirmina video. Uau! Ya, xa-m pô, poi kambra, poi kambra bu papia li. Poi kambra. Ya. Ó César, gósi li di N kaba, ya, gósi li N kaba di fala, gósi li N kaba di fala ku, ku sinhora di, di, di kel universidadi ki e, e mostra-m e txeu kuza, e ta leva, e ta prisiza di dos kontentor. I en prinsipiu, pamodi ta ti ta resta. Não, obi kuzê ki N sa fala ku bo, mo. Abo ta poi bu ta bai. Sim. Sim. Ya. E ta da uns dos kontentor e un monti kadera, sufá, e kama, e koltxon, e mostra-m na vídiu. Dja N odja. I gosi li N sta na live. Ta fala ku djentis sobri axu ki un sinhor manda un numeru pa N ben kontaktal N ten ki ben txoma Atlantic Shipping pamodi donu di Atlantic Shipping é un grandi sinhor N ta spera ki el ta da kel apoiu i kontentor nu ten ki inprista kontentor na es axu eu si es ten algun kontentor pa podi karega purki kontentor no nu ka meste kontentor nu meste kontentor so pa leba produtu. I tanben kamion pa ba karega kes produtu ki sta na na é na Boston pa bai pa pa Atlantic Shipping na undi ki es ten ses armazen. I dispos go abo na Son Visenti fala-nu kuze ki bu ku bu tene di bu fala-nu pa djentis intende ki pronto N sa ben faze GoFundMe ki dinheru ta ben pa mi i Cash App ma West Union ta bai diretamenti pa bo. i tanbê i MoneyGram ki bu ta pode kunpra água i kumida kuantidadis pa distribui família pamodi bu konxe kual é bu pusibilidadi pa bu ajuda famílias na São Vicente si tudu imigranti kolabora. Fla-nu li pa nu intende. Deputado de Cabo Verde, aqui fala-se ativista César Gomes, da Cabo Verde No Stress. Alex, por acaso já me a mandar para terreno, a moia várias pessoas, onde é que tem pessoas que têm várias faltas de, de alimentação, que têm água, pessoas que têm mesmo teto para, para morar, porque fui danificado todos os bens uh, que tem nada nessas casas. Uh, estive na, na várias zonas onde é que uh, pessoas mesmo tita passar mal, tita pela a ajuda uh, para pa cavarianos, né? Tendo em conta que nós não precisamos de ninguém assim, tendo em conta nós ficar muito contente uh, da, da, da senhora, uh, por ajudar nós nos Estados Unidos, onde é que uh, um falar a ele a dizer que na universidade uh, Cátia Gomes, ele poder ajudar, ajudar a, a tudo que é doação, uh, por ser naquela, naquela universidade, uh, não ficar muito contente com a, uh, porque ele manda um vídeo com a todas as coisas que ele queria mandar para cá ver. E lá me, me apelar para todo cidadão uh, cavarianos na América, na Europa, uh, para ajudar o povo de São Vicente, porque o povo de São Vicente precisa. Nós não queremos nada para estar concentrado no governo. Não queremos onde é que, onde é que também coisas não te vai levar pessoalmente, uh, firmar-te, uh, declarar tudo no Facebook, conta-te aprovado, uh, para demonstrar a transparência, porque nós, uh, moda hoje, hoje os, os jovens da universidade, bem, eh, falar a mim, que eles querem um apoio para ajudar, eles querem trabalhar a mim, para ajudar o povo de São Vicente. Mas eh, também eh, foi um grande, um grande notícia que recebi de um grande amigo meu, se fazer importação de produtos de Itália, que é José Duarte, um grande amigo meu. Eh, ele dizia-me que na Itália, estive a fazer estive a fazer uh, várias encomendas porque ele tem aquela agência, ele que tenta cobrar uh, simplesmente uma taxa porque ele, ele é uma empresa, mas uh, aquela taxa é o mínimo, é encomenda também para Cabo Verde, para bem ser distribuído, uh, para chegar onde é pessoas uh, te merecer, onde é pessoas uh, têm falta, onde é pessoas te precisar. Yeah, então, kuze ki N ta faze pamodi dja N dura li na live ta speraba bo, mas agora ku N entra, nton N sa ta ben entra em kontaktu ku Atlantic Shipping pa N odja kuze ki es ta faze sobri es situason di kes produtus ki kes produtus ki pa pode ser dislokadu di Merka pa Kabu Verdi i tanben di no N djobe N ten un amigu ki ten empresa di kamion. N ta spera ki el ta ser disponível porque kel senhora ki é Kátia, Bo, Kátia Gomes, ki é bu irmã, ki é, kel senhora Kátia Gomes é irmã di César, nhos sa ta odja, e el ta trabadja na kel universidadi, nton dja nu faze di tudu pa odja si nu ta konsigi. I nu tene kel enpreza di kamion ki ta ben, ki sta ben txoma-l dispôs, pa N odja kuzê ki el ta fla-nu. Porque ninguém ka sa ta ben é ka um trabadju ki é pa paga ninguém, é tudo voluntário. Porquê? Porque nós nu ka sta li ta ben faze negócio, porque é pa ajuda um povo ki perde tudo. E São Vicente sa cabeça baixa. Mas mo ki situação di São Vicente sa nes momento li, ki bu fla ki esgoto também dja começa a rabenta. Kuzê ku ta flanu sobre kela? Alex, eh, eh, tendo em conta que essa coisa de esgoto, vou saber que vamos em várias lives te explicar a, a, a governo, à Câmara Municipal, porque esse escândalo de esgoto eh, já sufoca Alex, tendo em conta que eh, várias casas já criar, eh, hotéis já tem mais hotéis, mas eh, essa água de chuva já sufoca Alex, que já para tudo banda. Bo ta oiá d'sgoto aberte i i cidade mesmo ta txere mesmo mal, tendo em conta que nós sabê que tem problema de mosquito, tem problema de dengue, nós não precisá a a mais rápido possível para ajudar pessoas, tendo em conta que o mais o mais grave, Alex, até ainda cidade, a Câmara Municipal que começar a fazer limpeza porque era uma coisa imediata. Por motivo de da lama, onde é que corre que de circular, por motivo de várias coisas, chus, poder criar mosquito, para criar mais doença, mas a Câmara, a Câmara Municipal não apoia nem bombeiros de circular, por motivo bombeiros, não saber que bombeiros que têm materiais para trabalhar de cidadão, cavarianos, e mesmo o município de São Vicente, não é que a Câmara que te preocupar, porque se era um presidente da Câmara, um presidente da Câmara que está a preocupar pessoas, está a preocupar que, que interesse de, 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 benefício da vida humana, de azar, ele tinha limpote, tudo máquina, tendo em conta que não tem várias, várias empresas ali, que ele, ele te favorecer, já podia estar no terreno, empresas privadas, já podia estar no terreno, de fazer limpeza, para que lama, tudo, tudo limpote, ah, para menos lama na, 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 na dentro da cidade, menos as coisas sujas, onde é que pode criar vários tipos de doença. Vou saber que a água da chuva está a trazer tudo, tudo tipo de, de sujeza. E ali não estou a que, não estou a que, não estou a que, não estou a que situação é mesmo grave, Alex. Uh, esgoto te sufocado, Alex, para tudo banda, não tem que bobar, Alex. Não te passar na praça, cheiro a esgoto rebentado, não passar na, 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 na banda de Xana de Crim, água te correr, esgoto te correr, Xana Marinha, tudo as bandas, as bandas, cidade, cidade, Campim, tudo as bandas, te muito sossego, tudo coisa de esgoto, Alex. E não estou a ter que te preocupar, que te preocupar, te limpar, que as lama que está lá. Ok, ok. A, a, analisar tudo o que que relata que as pessoas, quando mais falar mesmo, tudo o que que as pessoas já dizem, Alex, a culpa, culpa é mesmo do próprio sistema da Câmara Municipal, Sim, do mas. próprio governo. Por quê? Sim, César, César, gosto-lhe, gosto-lhe, não pensa na ajuda para modi que e esse live ali não fazer para ajuda, que não é, que, que não é entusiasmo, não. Coisa que é que, que é melhor, porque vou ter, vou ter que preparar uma cidade onde é que a água está a ser aguentada, que te, que, que te causar destruição, modo destruir. Agora, mas não te precisar ajuda, um te falar a toda a sociedade cavariana na diáspora, também nos Estados Unidos, não ia para São Vicente, porque São Vicente merece, São Vicente merece ajuda, São Vicente, várias famílias perdem suas vidas e também várias famílias têm falta de ajuda. Não, se não analisar, olha, é tudo gente, seus colchão, é tudo, tudo seus pertence é fora, Alex. Um rude, a Bela Vista, banda de, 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 al, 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 al de Casa d'Água, al, al, al de Bomba, não tem ali com parede de banga, Alex, onde é que matar um senhor, na, na zona de, de, de Ribeirinha, Bela Vista, tudo, Alex, é um lugar destruído, Alex. É uma tristeza quando você a família te põe mão na cabeça a chorar, que que tem nada nessas casas, eles perdem tudo. Ok, César, então eu não te agradeci, por você no fim de live, está cansado, não tem seu trabalho para mim fazer, durante a esperar. Então eu não te agradeço por presença, depois não entra em contato com você, para não poder bem fazer outro live, por exemplo, para, para, para hoje que você vem trabalhar na West Union, que também para bom. Ali na live pede, tipo West Union, man, que é para tudo alguém ali. Nós calma, porque nunca só na corrida. Manhã, não tá fazer live baseado na ajuda financeira. Porque hoje nunca quer nenhuma ajuda financeira. Hoje não quer participar de live para não se contentores e também caminhão e Atlantic Shipping para dar aquela confirmação que é para que as coisas cheguem a Cabo Verde para ajudar a família. Não te agradeço a presença de nós tudo e manhã live para tudo alguém na live, hora que nos apresenta tudo que esse Cash App, GoFundMe, West Union, MoneyGram, para nos ajuda financeiramente, porque César que está a trabalhar delega esse serviço lá na São Vicente. Graças por, por Mobílias. Não, oh, Amadeu Dias, Mobílias também, para moda de ali poucos tempos que te chega. Casa, Es ten ki ten kaza, es ta meste fika na rua. Kel-la é ku guvernu ku kanbra ki ta ba rezolve. César, nton obrigadu. Thank you, thank you, thank you. Forsa la. Ok. Ok. Ok, thank you, thank you. E, gente, sima N sa fla nhos, e manhan nu ta kumesa ku ajuda finanseru. É ka kurida. Kes algen ki dje inisia, muitu bon, muita forsa, purki nos li na Voz di Povu nu ka kre prublema di dinheru. Nu ka kre ben odja ningen ta ben briga dinheru, nu ka kre oja ningen ta ben txoma algen di ladron, di kuruptu, nu ka kre kel-li li. Pamodi kel kanal li é un kanal kredível. Elsa Ribeiro, manhan bu ta ten dadus, bu ta manda dinheru diretamenti César. Porque dinheru West Union MoneyGram ta bai diretamenti São Vicente pa el, a el é un gaju sériu, el ta pode kunpra arroz, óleo, kes tudu kuza, ma nu prisiza go pa kunpra kuantidadi, sakus, pa nu ka ben manda 10 dóla kuza novu. Djentis, nu prisiza di ajuda povu. Povu meste nos apoiu. Nos ki sta li, é ka ora di nu enbriga ku. Nhos odja, nhos odja un pikenu. Koisa ki es manda-m. Kel-li tudu pa Kabu Verdi. Nhos odja, kel-li é un padasinhu. Djentis, nhos odja. Kel-li tudu, nhos é so kama la abertu, nhos é so kama. Nhos é tudu kel-li pa manda pa Kabu Verdi. Nu meste kontentor urjenti. Nhos odja, meza di tudu manera, djentis. Djentis kuza é txeu nhos oia guarda fatu kómoda tudu kel-li pa ba pa Kabu Verdi jilera tilivizon konputador djentis tudu kel-li ta ba Kabu Verdi si nu ranja si nu ranja kontentor ok N sa ta ben faze N ta ntende ok gentis Nhos odja kes é so kes é so kadera sufá ki sta la sima Mas sta mas inda sta mas otus kuza Nhos ba ta odja so spasu É un armazén ki sta la ki dadu koisa pa el. É tudu kel la nu ta poi na kontentor pa manda. Má djentis, nhos djuda-nu. N ta ben manda, N ten poi na vídiu, N ten faze un reel pa el, pa nu pode trabadja djuntu. Djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Thank you, thank you. Nhos konpartilha, manhan nhos pripara. N ta ben txoma gaju gosi li pa N sabe kuzê ki el fla-m. Sobri i pa un ki ajuda ki el ta da-nu pa nu meste kamion, nu meste kontentor i Atlantic Shipping oji N ta txoma-s pa nu e mo ki nu ta faze ok thank you thank you thank you ki Deus ta salva São Vicente di midjor manera posivel i ku nos apoio thank you thank you Deus ku nos txau txau txau.